siis nagu uskumatu hetk on kätte jõudnud. Aga mul on väga nagu südant liigutav, et ma tunnen, et kõik on nagu väga sügavalt selle asja sees ja et me ikka teeme seda nagu üks suur oss. Ja siis et kuna elu on nii sümbolistlik, siis ma loodan, et me ühiselt loome midagi väga sümboolselt. Silmad kinni! See oli õhtu, istusin rongis, sõitsin Tallinna poole, kirjutasin mingid asju oma märkmikusse ja siis äkki tundsin, et ma tahan teha 90. ossidest filmi. Sõikest, kus see nali tuleb läbi nagu pisara. Ja... No kõik algas ikkagist Temarist, et kogu selle filmi alus on BMW. Et ma ise olen... Ma ütlen, et kuidagi kuna see on selliste lapsepõlve tunnustega väga seotud ja hästi palju mu isaga seotud ja kuna meil oli pereauto, oli see kolmene Pemm kunagi on ja siis ma veitsin seal Pemali taga istmel väga palju aega, lihtsalt niisama passides. Tõmbame selle riistirahva keema või? Ruubel 26. Ei, vabandust. 164, Ruubel 1. No elu on nii palju huvitavam kui välja mõeldes ise, lihtsalt need asjad tuleb nagu üles leida sealt. Ja, mulle räägiti väga palju tegelikult täid lugusid. Ma olime vanaisa vanama juures Pärnu maantel ja siis see Koit Pikaro sõidis seal. Ma mäleta, kas ta sõidis siis Asso Kommeriga või? Igatahes seal toimus seal viadukti juures, Pärnumaantee viadukti juures toimus tulistamine. Kõige eredamalt oli mul meeles, kui ma naabri majas käisin, kus oli 80 siseust. Et see oli nagu kõige huvitavam asi. Ja siis valin siis see, kellel õnnestus siis Soome kaasa minna vanematega. Ja see on tõesti midagi sellest, mis ei lähe elu sees meelest ära, kui palju värve sa nägid poes, ilusaid riideid, banaan. Oli poes. Et ütleme niimoodi, et ma sain nagu killukese siit ja killukese sealt nagu ja siis ongi, et need lood, mis need asjad, mis seal olema pidid, tulid nagu, need tunned ära lihtsalt, et see on selle filmi lugu, on ju.